Aphuru hwnkhe nini teibo birman phainai. Tabuk se chwng jotono salai chini ha, chini ha chwng kemne kiriya chwng khlailainai. Kintu o kok tongna salsa chwng bebakno kwmai thanai. Aboni bagwi se chwng lukurokno, Tiprasarokno sao, o jorao bubagra ringwi tongo. Chwng ta thansa khe choba khainai. Thansa hinkhe mungsa mungsa chwng mano. Agebo chwng nukha, Upojati Jubo Somiti, UJS hinwi. Borok jotono siklarok tei chakrarok thansa khe choba khaino. Tini chini TTAADC o chini government tongo Tipra Mothani. O government tongmani abono ektani karon je chini Tiprasa agini chini UJS bumung bai je ongkhormani ancholik dol. Borok jodi abono jodi khlaiwi tubuya hinkhe, dabi khaiwi oro jodi tubuphiya hinkhe, chwng tini TTAADC manglak khamu. Abo hinkhe Tiprasa tongnani srai srai tongnani bagwi twi tongmani. Ar Dosor Debbarma sakha, nok bisingo nok gunda, abono TTAADC jotono somorthon khlai tongo. Tini Samacharan nogo sungkha hinkhe bo proshno Doinik Sombado kakha 2010 o, aphuru bo sakha, ekta rajyo o 100ta rajyo khaimani, abo songbidhan onujai se. Tamni abo wngkha hinkhe chini kok miliya, oro ta sabni kok, wanjwi Tiprasa kok miliya, abo hai khe khakjak phaio. Kok miliya, basa miliya, tongmung miliyani bagwi abo khlaijago. Abo khlaijakma suru hinkhe parliament 1852 salo parliament suru wngo. Erpor hinkhe 56 ni simi hinkhe abono desh bagnani suru wngo. Abo songbidhan tongmani khlaijak phaio. Hinkhe Tripura rajyo le tamo onnai khaikhe ba Tiprasarok tongnani kesep wngkha. Tabuk basa miliya, chamung miliya, tongmung miliya, culture miliya hinkhe abono twi se chwng chini Tiprasarok sanlaio bwle. Thinango chini bwsa bwtwirok kaham khe tongwi thanani, aboni bagwi se sanlai bwle. Amo bagwi sara Tiprasa, Tiprasarokno ang kok kwcharnani muchungo. Norok jotono chini thinangno uansugwi bubagra ringma jorao norok thansa wngdi, abo se korongo. Thansa wngkhe chwng je kunu samung khlaiwi chwng abo success wngo. O success ni bagwi se norokno chwng jotono ringo. Tai bubagra ni aswk se ang kok kwcharnani. Hambai.